teman kita strike guys. Oh strike ya. Kita loy strike ya guys ya. Kita lihat. Waduh. Bapak kita strike guys. Kita lihat. Strike ya. Babon ya. Ngeri guys. Super babon ini. Dek babon ya. Waduh. Kita loy strike guys ya. Ke depan, Jo. Kita lihat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya guys ya. Jumpa lagi bersama kita Crazy Angler TV. Hari ini kita mancing lagi guys. Nih guys. barang si Tolo ya guys ya. Kita mau ikat tali dulu. Sama bapak kita guys, sana guys. Hari ini kita rencananya mau camping di kapal ya guys ya. Kita rencananya berangkat malam sampai besok siang guys ya. Pagi. Semoga kita hari ini panen ya guys ya, menjelang Hari Raya Idul Adha ya guys ya. Ini spot kita yang pertama, kita sudah sampai di spot yang pertama. Semoga di spot pertama ini ada cintanya guys ya. Ini suasana kita guys, di spot yang pertama guys. Disambut dengan air laut, air sungai yang mulai pasang. Ini si Toloy mulai persiapan. Oke guys, kita persiapan dulu ya guys ya. Iya. Umpan. Kita mau mancing dulu guys. Untuk umpan kita guys, anak udang. Ya guys. Ini air minum kita sudah persiapan segalon. Ini mie kita hanya di situ ya guys. Ini makan kita untuk malam ini kita camping di perahu Crazy Angler TV. Oke mantap. Main kan. Kita lempar pancing kita. Ini guys. Bismillahirrahmanirrahim. Oke guys. Si Toloy mulai melempar ya guys ya. Ini guys. Bapak kita sudah mulai persiapan. Semoga kita di spot yang pertama ini capit biru naik guys ya. Ini umpan kita guys. Kita sudah melempar ya. Ini si Toloy sudah melempar dan bapak kita melempar ya guys ya. Dan saya juga baru melempar dua. Tuh guys. Semoga ada cintanya di spot pertama ini. Kita mancing sampai besok ya guys ya. Kita mau camping sambil liburan menjelang Idul Adha bersama si Toloy. Ya guys, ini umpan kita guys. Oke guys, teman kita baru dapat satu ya guys. Barulah ngimpar guys. Strike guys. Mantap. Oke, guys. Pancing saya terkeras ya guys. Tuh si bapak itu. Taragi dia. Ngomok dia guys. Oke guys, ini suasana kita guys ya. Kita masih stay di spot yang pertama ini. Dia babon sini deh guys. Sama si Toloy. Naiknya baru satu guys ya. Lapar sudah. Kapten baru naik satu. Itu si Toloy ini masih boncos sama bapak kita guys. Semoga masih ada cintanya guys ya. Kita stay sampai pagi. Semoga panen hari ini guys. Menjelang Hari Raya Idul Adha. Si Toloy mulai kelaparan. Oke guys, hari sudah pagi guys ya. Kita semalaman, malam tadi kita diguyur angin kencang, jadi kita nggak sempat videonya guys ya. Kita sibuk tidur. Tuh si Toloy baru bangun tidur jang. Ada guys. Ini guys, kita pindah spot ya guys ya di pagi hari ini. Kita langsung pindah ke spot ranting biasanya. Ini spot yang kedua kita guys ya. Kita semalaman tidur diguyur angin kencang, untung nggak hujan guys. Nih bapak kita. Oke guys, semoga di spot yang kedua ini target kita tercapai guys ya. Habis kan. Satu pick jadi ada tarik. Adi, hilang pala ari.
sambil menunggu tarikan, kita mau buat kopi dulu guys ya. Ini chef kita. Oke guys, ini suasana spot kita ya guys ya di pagi hari. Airnya surut deras, tapi tarikannya masih menghilang ya guys ya. Semoga target kita capit biru hari ini naik untuk lebaran haji. Yo. Mana kopinya Toloy? Itu kopi dulu ya guys. Airnya sudah mendidih. Masukin dulu. Kopi. Mantap. Nanti kita masak udang kita nanti ya guys. Udangnya baru satu guys. Oke, si Toloy strike ya guys ya. Kita lihat. Waduh. Hey. Widih. Udang telur ya, Udang guys. bertelur guys. Kita rilis dulu ya. Rilis Toloy. dulu guys. Oke. Tunggu ya guys, bentar dulu, bentar lagi guys. kita rilis. Ini spot kita yang pertama guys ya. Kan yang kedua salah guys. Dari malam Udang kayak gini kita nggak boleh kita ambil ya guys, kita buang ke wadah guys. guys, teman kita ditarik strike juga ya guys. Mantap di pagi yang cerah disambut dengan Bapak, mana yang kita Bapak? Aku bilang lokasi ini. Belum, ntar lagi Bapak biru kan. Guys, tidak terekam ya guys. Ada kapten udah 3 guys. mantap. Saya baru 1 guys. Nah itu bapak kita, mudah-mudahan dia ada dapat yang capit merah ya guys. Orang biru semua dia merah guys. Oke, semangat bapak. Oke guys, ini suasana spot kita yang kedua ya guys ya. Ini air sungai semakin surut, tarikannya semakin terlihat ya guys ya. Untuk hasil lumayan ya. Saya sudah 3 dan Toloy 1 dan bapak kita masih boncos guys ya. Dari malam tadi masih boncos tuh bapak itu. Oke guys, semoga di spot yang kedua ini target kita tercapai guys ya. Si capit biru. Ini si Toloy ini. Kayak sih. Oke guys, si Toloy strike guys ya. Ke depan, Jok. Kita lihat. Dia ngelawan tapi kiri kanan. Iya. Yo. Waduh, tunggul ya guys ya. Tuh guys, tunggul duri. Mantap Toloy. Ini capitnya kan. Oke guys, bapak kita strike guys. Kita lihat. Strike ya. Babon ya. Ngeri guys. Super babon ini. Dek babon ya. Babon ada getar kan. Waduh. Ya pak, terus pak. Waduh. Oke guys, kita pindah spot ya guys ya. Kita tadinya di sebelah sana. Jadi ini kita pindah ke tengah ya guys ya. Nih, kita di tengahnya. Toloy mulai kelaparan. Semoga di tengah ini ada capit birunya ya guys ya. Tarikannya masih kecil-kecil.
Pak, makan kue, Pak. Nah, tidak bisa makan, Pak. Baik. Guys, teman kita strike guys. Ini, oh strike ya. Waduh, bertelur, udang telur ya guys. Mantap guys. Rilis topik. Mantap. Oke guys, hari sudah semakin siang ini guys ya. Ini suasana kita di spot yang ketiga. Pindah sudah 3 kali, capit biru belum mendarat ya guys ya. Dan bapak kita masih setia dengan kebocosannya. Oke guys, semoga di spot yang ketiga ini capit biru naik guys ya. Umpan kita sudah mau busuk ini guys. Ini guys. Ngeri guys, udah bau busuk. Waduh, si toloy guys. Baru. Oke guys, bapak kita strike guys ya. Kita lihat apakah ini babon. Sedang lah kayak kita tadi. Kita lihat guys, mantap bapak terus. Ade. Wih, Besar. anak udang guys ya, mana pak? Wih, anak udang. Jadilah untuk memecah keboncosannya guys ya. Mantap. Ini guys, suasana spot kita. Hari semakin siang, tarikan semakin menghilang. Oke guys, toloy strike ya guys ya. Widih, mantap. Semakin siang semakin gila. Mantap toloy. Mantap guys. Udang kecil gini kita rilis nggak pakai udang ini. Rilis dulu toloy. Iya. Gila kok kasar-kasar di nebor narik kan. Habis sumpah. Malah baterai kalau habis ini. Ini spot kita yang terakhir ya guys ya. Ini guys, spot kita yang terakhir. Kita sambil masak mie guys ya. Di sini deh tadi. Dan bapak kita lagi berjemur. Gitu bapak kita guys ya, berjemur biar tambah putih. Dan si toloy masak mie guys ya, mantap toloy. Tuh guys, bapak kita guys berjemur. Semoga di spot yang terakhir ini capit biru naik. Waduh, mantap ini guys suasananya guys. Mie kita sudah masak guys ya. Ini guys. 5 bungkus saja ya, nggak usah banyak-banyak. Ini sih sama kelaparan. Ini guys, mantap. Di spot kita yang terakhir guys ya. Semoga ada cintanya. Tuh ikan buntal tuh guys. Banyak kali. Tuh bapak kita lagi berjemur. Kita sarapan pagi dulu guys. Ini disambut dengan mie. Si toloy kelaparan. Mantap toloy. Bapak kita makan sambil berjemur guys ya. Tolong kita kelapar terus ya, malam-malam ini kelapar. Habis dia bunuh. Oke guys, sampai di sini dulu guys ya video kita hari ini. Dari malam sampai siang. Saya udah capek guys. Hasilnya cuma satu saya guys. Tuh bapak itu satu anak-anaknya guys. Dan saya hasilnya 5 guys ya. Oke guys, kita tutup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke Kita guys, angkat dulu. sampai jumpa lagi. Crazy Angler TV, mantap.